Iwi FM Te irirangi Ngā Iwi FM Whakarongo mai Ki te reo Tēnā koutou, te rewarerangi o Pare Hauraki, kua te kaumārima nā tau, o haere ake nei, and kei te ora toni koutou. Taku mi ati nei, kia koe, ngā Iwi FM, ki roto I te whare, tēnā. Kia ora ngā Iwi FM, Pat Spellman here, just popping in to wish you a very awesomely happy birthday. Rā whānau kia koe to the radio station that gave me my start and also my premature finish. Now, I love you. You're 25 just like me this year, so have a great day, have a great future, and all the best from me and my multiple personalities. Kia ora whānau, it's Marcus Tokiri here, aka MT Tau. I just want to wish ngā Iwi FM a happy birthday. 25 years you've been smashing it through the Hauraki on the airwaves. So blessings to you all, and hey, here's to another 25 years. Happy birthday ngā Iwi. Congratulations, ngā Iwi FM, 25 years. Well done. What about that Reno? He's been here since day one, part of the furniture. Congratulations.